Assalamualaikum and hello everyone. So let's proceed to the next subtopic in chapter 5, 5.2 energy and conservation of energy. So the first subtopic we already learned about work done. Work done by individual force, work done total, kita boleh totalkan semua work done on the object ataupun kita boleh terus kira dia punya net work done untuk kita dapatkan total work done tu lah. Okay, so this time around kita akan belajar tentang energy. Okay, so kita tahu energy ni ada banyak jenis. Kinetic energy, potential energy, kita ada elastic potential energy. Okay, so energy dengan work ni kita boleh assume dia adalah sama. Okay, satu kita tengok daripada unit dia kedua-duanya adalah unit of joule, capital J. Dan energy ni kita boleh define as the ability to do work. Jadi kalau sesuatu objek tu dia ada a certain energy, a certain amount of energy. Katakanlah kita nak bawa objek tu a certain point, to a certain height, okay, kepada ketinggian tertentu ataupun kepada point-point yang tertentu. Jadi kita tahu objek tu akan ada a certain amount of energy. Okay, so bila dia ada a certain amount of energy, that amount of energy is equal to the work required to bring that object to that point. Jadi energy dengan work done ni kita boleh assume dia adalah benda yang sama. Nilai dia akan sama. Okay. Alright. So kita kenal pasti dulu apa jenis-jenis energy yang kita akan belajar. Okay. So first yang biasa kita sebut adalah potential energy. Okay. Dan potential energy ni terbagi kepada dua pula. Yang pertama dia adalah gravitational potential energy. Simbol dia adalah U. Okay. Dan yang kedua elastic potential energy. So kita masih lagi U, cuma kita tambah subscript S dekat situ, small s. So menunjukkan dia adalah elastic ataupun spring sebenarnya S tu. So untuk kita bezakan lah. Okay, so gravitational potential energy adalah potential energy yang kita biasa guna. Yang energy dia akan wujud apabila adanya position from the ground, a certain height from the ground. Okay, bila ada certain height, dia akan ada, objek tu akan ada gravitational potential energy. Dan formula yang famous lah, mgh. So, bila kita nampak je h kat sini, maksudnya dia energy due to position. Okay, so bila ada certain height, certain position from the ground, dia akan ada gravitational energy. Okay, kalau elastic potential energy pula, okay, disebabkan wujudnya S, small s dekat sini. So, maksud dia spring. Bila ada kekenyalan, bila ada spring, barulah wujudnya elastic potential energy. Okay, tak semestinya ada spring terus ada elastic potential energy. So, based on the formula, kalau kita tengok, US equals to half kx square. So, X ni adalah elongation ataupun berapa banyak spring tu dah extension in length of the spring. So, bila ada elongation ataupun extension in length of the spring, baru wujudnya elastic potential energy. So, dia adalah energy stored when the spring has been compressed or stretched. Okay. So, formula-formula ni, saya rasa korang dah agak familiar dengan formula-formula ni, especially formula U equals to mgh lah. So, m is the mass of the object, g is the gravitational acceleration, dan nilai dia adalah 9.81, ms negative 2, dan h adalah height. Height tu kita kena measure from satu reference tau. Usually kita akan measure ground as a reference, kemudian kita akan measure height lah. Okay. Lepas tu untuk elastic potential energy US pula pun sama, kita kena ada satu reference point di mana selalunya kita akan assume kalau spring tu belum lagi decompress, kita punya original position, original shape of the spring lah. So itu adalah reference point kita. Kalau dia stretch, kita kena kira berapa banyak dia dah stretch. Kalau dia compress, berapa banyak yang dia dah compress. Okay, so what is K in the formula of elastic potential energy? So, K ni adalah spring constant. Okay, so spring constant ni, unit dia adalah N Newton M negative 1. Okay, so kalau tengok pada unit of K, of course, X kita dekat sini, mesti ada unit yang sama. Tally lah, mesti meter. Okay, dan unit bagi US, joule lah. Okay, so kalau nak highlightkan unit, boleh juga tulis sebelah dia. Tapi semuanya mesti SI unit lah. Height mesti meter. So, kena SI unit baru dia match. Okay. So, energy yang seterusnya, okay, famous energy yang kita selalu guna juga, which is kinetic energy. So, kinetic energy akan wujud apabila adanya movement, adanya motion. Energy stored of a body due to its motion.
So, bila ada motion, bila ada velocity, baru dia wujud kinetic energy. Dan of course, dia kena ada mass lah objek tu. Okay, so ini adalah formula untuk kinetic energy dan simbol dia adalah K. Okay, so capital K. So, dari segi unit, so saya rasa tak perlu nak discuss sangat lagi lah. So, mass unit dia kg, velocity unit dia ms negative 1. So, dalam formula ni dia ada square. Alright, so next adalah kita tengok tentang graph of F against X. Okay, graph of F against X ni adalah sebenarnya untuk spring. Okay, so dia relate dengan elastic potential energy. So, if let's say, question give you graph of F against X. Okay, so dia straight line macam contoh yang diberi ni. So, area under the graph adalah elastic potential energy. As simple as that. So, area ni adalah elastic potential energy. Macam mana pula tiba-tiba datangnya area under the graph ni adalah elastic potential energy? Sebab sedangkan kita tahu elastic potential energy dia punya unit, dia punya formula adalah half kx square. Tapi ini F. X dah ada, tapi sekarang F, bukannya kx. Kita ada satu formula yang dipanggil sebagai Hooke's law, which is F equals to negative kx. So, negatif tu kita boleh ignore dalam calculation. Dia hanya menunjukkan direction sahaja. F dengan X ni opposite to each other. Okay. Okay, so kita check macam mana boleh dapatnya area under the graph ni adalah elastic potential energy. Alright, so kita tengok kepada first subtopic. Okay, first subtopic. Kalau masih ingat, work done equals to force times displacement. Kalau kita expand, dia akan jadi Fs cos theta. So, itu adalah formula bagi work done. Okay, so force times with displacement. Dan kita tahu, kalau kita plot graph F against S, okay, area under the graph adalah bersamaan dengan work done. Okay, yang ni kita dah belajar kan dalam first subtopic, work done. Area under Fs graph adalah work done. Sebab kita darabkan F dengan S. So, dia akan jadi area lah. So, area under the graph equals to work done. So, dalam kes ni, okay, kita tengah discuss tentang spring. So, area under the graph, Fx graph, adalah work done to stretch a spring to a certain distance x. Ataupun to compress a spring to a certain distance x. Maksudnya, dia adalah work done. Okay, jadi formula untuk work done, formula untuk area under the graph, okay, adalah area of triangle. Okay, so dia mesti ada half. Darabkan dengan berapa nilai F kita. Okay, so kat mana F? So, ni adalah F, Y axis. Dan X kita, kat sini adalah nilai X. So, half, sebab dia triangle, darab dengan F, Y axis, darab dengan X. Okay, dan kita tahu Hooke's law is F equals to Kx. With the negative sign lah. Okay, so kita ignore dulu negative sign. Kita nak just keluarkan formula saja. So, substitute dalam ini, end up kita akan dapat half kx square. So, half kx square ni sebenarnya formula bagi elastic potential energy. So, that is why kita boleh terus buat conclusion. Area under the graph, okay, area under Fx graph adalah elastic potential energy. Sebab dia adalah the same amount of work done to compress ataupun to stretch the spring to a certain x. Okay, so sebenarnya dia relate dengan Hooke's law dekat situ dan formula work done tadilah. Okay, so recap balik. Kita ada belajar tentang 5.1 dekat sini. Okay, so LO 5.1 kita belajar tentang area under the graph untuk force versus displacement. Okay, so next kita nak pergi kepada conservation of energy. Principle of conservation of energy. Okay, so the word conserve kita dah belajar dengan chapter 3, conservation of momentum, where initial and final the magnitude will be the same. So sekarang kita nak discuss tentang energy pula. So energy sebelum dan energy selepas akan sama provided that the system is closed. So, maksud sistem close dekat sini, maksudnya tak ada friction yang acted pada objek tu. So, kalau ada friction, mesti akan menyebabkan perubahan energi tu berlaku. Okay, so sekarang kita assume tak ada friction. Jadi, sistem tu close, isolated. Jadi, kita akan assume total energy initial atau sebelum. Bukan pelanggaran ya, ini adalah kedudukan objek tu dekat mana. So, kita tengok energi apa yang ada pada objek tu. Sebelum, position sebelum
akan equal to total energy selepas. Okay, so kita tengoklah point sebelum kat mana, point selepas kat mana. Ada tak energy? Sebelum energy apa yang ada? Selepas bila dia bergerak pada certain position yang lain, apa energy yang ada untuk position yang kedua, position selepas tu lah. Okay, so basically kita akan gunakan summation of E initial equals to summation of E final. Okay. Summation ni sebenarnya lebih benda yang sama. Mungkin font je berbeza. Ada satu saiz besar, satu saiz kecil kan. Tapi dia sebenarnya ialah summation benda yang sama lah. Okay. So, kalau kita cerita tentang energy in general. So, dia ada banyak energy. Yang kita dah belajar kinetic, potential dengan elastic potential energy. Even heat, sound pun adalah jenis-jenis energy juga. Tetapi kalau kita discuss specifically tentang mechanical energy, dia consist of two sahaja, which is potential energy, gravitational potential energy dan kinetic energy. Dan ini adalah dua energy yang kita akan selalu gunakan lah, selain daripada elastic potential energy. So, bila kita cerita tentang mechanical, dia hanya dua sahaja, U, gravitational potential energy dan kinetic energy. Okay. So, kita tengok pada formula dekat bawah ni dulu. Okay, no. Kita tengok pada diagram dekat bawah ni dulu. Kita tengah cerita tentang PE adalah potential energy, KE adalah kinetic energy. Okay, imagine position awal. Okay, position awal bagi orang ni sebelum dia lompat ke bawah, ini adalah initial. Dan ini adalah final. Okay, so initial, final. So, kita nak tengok energy apa pada position initial untuk orang ni. Okay, so bila dia berada a certain height from the ground, okay, certain height from the ground, so dia ada height dekat situ. Okay, bila ada height, obviously dia akan ada mgh. Okay, dia akan ada potential energy. So, kat sini dia bagi terus nilai potential energy, which is 10,000 joule. Okay. And then, itu adalah maximum height dia. Okay, so bila maximum height, dia tak ada velocity. Maksudnya, dia start from rest. Okay, so bila velocity tak ada, jadi kinetic energy kita akan kosong. Okay, so actually total energy yang ada pada initial position ni adalah 10,000 joule. Okay, 10,000 joule. So, bila dia terjun ke bawah. Okay, so position yang pertama. Okay, position pertama. So, height dia dah berkurang. Okay, height dia dah berkurang. Katakanlah height asal adalah 1000 meter. Contohlah kan, 1000 meter. Okay, so 1000 meter adalah height yang asal. Tapi bila dia dah drop kepada position yang pertama, okay, ataupun kita label as position A, maksudnya height dia dah berkurang. So, bila height berkurang, potential energy pun akan berkurang. So, potential energy akan drop to 7,500. So, kemana lagi balance 2,500? Dia akan pergi kepada kinetic energy. Kenapa? Obviously, dia akan start ada velocity dekat sini. Okay, so velocity at point E. So, bila ada velocity, dia akan ada kinetic energy. Tapi bila kita totalkan dia, PE plus KE, U plus K, still akan jadi 10,000 joule. Okay, jadi total dia masih sama. Okay, so sama juga pada position yang seterusnya, position B. Dekat sini, gravitational potential energy dah makin berkurang, 5,000. Okay, so dibagi lagi 2,500 kepada kinetic energy sebab velocity dekat B ni makin tinggi, makin increase. Okay, so VB obviously is greater than VA. Okay, dia punya speed semakin makin laju kan. Jadi kinetic energy akan bertambah lah. Tapi potential energy akan drop. Tapi dia punya total masih lagi 10,000. So, itu yang dikonkludekan dalam formula ini. So, dekat mana-mana point sekalipun, kita punya kinetic plus potential energy will always be constant. Will always be 10,000. Tak kisahlah pada position mana sekalipun. Dan end up pada final position, height kita dah jadi kosong dekat sini. Obviously, height kosong, kita punya potential energy akan jadi kosong. So, that is why kita tengok kat sini, potential energy terus kosong. Semuanya diberi kepada kinetic energy. Sebab dekat sini, velocity yang paling maksimum, velocity paling laju, just before dia stop. Okay, just before dia stop. Just before they completely stop, jadi velocity dia maksimum dekat situ. Makin laju lah. So, kinetic energy yang dapat 10,000 joule. Okay, so basically, kita akan tengok total energy K dengan U tu kat mana-mana point pun masih lagi nilai dia sama. So, constant. Okay, jadi
kita boleh terus buat conclusion. Okay, so macam kita kata tadi, summation of energy initial equals to summation of energy final. Dan kita tengah fokus tentang mechanical energy. So dia adalah kinetic energy plus potential energy ataupun potential plus kinetic energy. Kinetic energy plus potential sebelum dan selepas, dan kita kena labelkanlah I, F, F. Okay, so dekat sini kat mana KI plus UI ni, yang initial ni kita boleh kategorikan sebagai KI plus UI. Final kita boleh buat kat sini plus UF. Ataupun kalau nak jadikan point A sebagai final pun tak ada masalah. Masih lagi nilai dia adalah sama 10,000. Okay, so nanti kita tengok detail macam mana nak solve lah. Alright, so macam kita kata tadi, energy tu dia tak boleh nak hilang macam tu je. Okay, dia tak boleh nak hilang macam tu. Dia akan transfer to other form of energy. So energy will be transferred from one form to another, but cannot be destroyed or created. So dia wujud disebabkan ada height, disebabkan ada velocity, tapi dia tak boleh hilang macam tu je. Sama ada dia akan transfer pergi jenis energy yang lain, atau dia boleh juga hilang in terms of friction. Sebabkan ada friction, so dia ada work done by friction dekat situ. Dia takkan hilang macam tu je. Okay, dia mesti disebabkan something, sebab tu energy tu tak ada. Contoh work done by friction, ada je energy yang hilang dekat situ disebabkan friction. Okay, so kita tengok contoh yang kedua. Okay, so the ball rolls down, okay, through the curve. Okay, so kita tengok pada initial position dekat sini. Okay, this is the highest point of the curved track. So dekat sini paling banyak dia akan ada potential energy, tak ada langsung kinetic energy. So as it rolls down, okay, dia naik pada position ini. Dekat sini dia dah bahagi dah. Okay, so dia akan ada energy potential juga, potential energy juga, tapi dia dah bagi kepada kinetic energy sebab height dia dah berkurang. Okay, so yang ni saya rasa benda yang sama lah yang saya explain kat atas tadi. Okay, so let's try example 3. A ball of mass 0.5 kg is at point A with initial speed of 4 meter per second at a height 10 meter as shown. Ignore the frictional force, determine the total energy at point A. Okay, so dekat sini dia bagi nilai U. U kita adalah 4. Okay, so maksudnya energi apa yang ada? Bila ada speed, okay, bila ada velocity, logiknya kita mesti akan ada kinetic energy. So tulis sikitlah apa formula kinetic energy dan apa formula bagi potential energy. Kita tak discuss tentang spring sebab kat sini tak ada pun spring ataupun compression atau extension. So kita discuss tentang mechanical energy sahaja. So dekat point A tadi, so saya tengah highlightkan point A, energy apa yang ada? First kali mesti ada kinetic energy. Kenapa ada kinetic energy? Sebab adanya speed dekat sini. Ada tak potential energy? U ada tak? Yes, ada. Kenapa ada U? Disebabkan adanya height. Okay, 10 meter height. Okay, height A. So, jadi K, untuk point A, K ada, U pun ada. So, kita kena kira lah untuk point A ni. Okay, so total energy at point A. So, total energy kita adalah K plus U. Okay, sebab itu adalah dua jenis energy yang ada pada point A. Okay, kita tak buat lagi initial final energy ni. Kita hanya nak fokus kepada jenis energy apa yang ada pada point A. So, ada K dan U. Kita kena totalkan by using the formula of K dan U. So, saya gunakan half MU square sebab ini adalah initial U. So, substitutekan nilai M, U, M, G, H. So, kita akan dapatlah jawapan ni. Okay, so ini adalah jawapan dia. Okay, so now A senang. Kita proceed to B pula. So, soalan B. Speed of the ball at point B. Okay, so sekarang dia minta V, B. Okay, so saya highlightkan point seterusnya. Kita nak cerita tentang B pula. V at point B. So, kita double check dulu. Ada height tak? Okay, ada height. So, bermaksud dia mesti ada U. Okay. Dan ada tak K? Ada speed lah. Sebab soalan memang minta speed. So, mesti ada K. Okay. So, sekarang ini yang kita gunakan conservation of energy. Okay. Sebab kita dah ada point A dan point B. So, kita nak cari something dekat point B. Okay. So, kita cuba buat conservation of energy.
Conservation of energy adalah summation of E initial, total E initial dan total E final. Okay, so kita boleh jadikan initial ni sebagai A dan final sebagai B. Okay, sebab kita tahu total energy dia masih lagi sama. Dan total energy yang kita akan dapat, berapa nilai tadi? 53.05 joule daripada A. So, kita boleh terus je letak nilai 53.05 untuk A. Equal to B pula. Okay, B ada energy apa? Kita dah check tadi, dia ada U and K. So, UB plus KB. So, saya gunakan B sebab saya nak bezakan lah. Okay, so UB, MG, HB. Masih gunakan height B. Plus half MVB square. Okay, so sekarang kita nak VB ni. Okay, so kita teruskan je substitute nilai mass 0.5, 9.81. Tapi kita ada ke height? Dia ada bagi, saya tak baca habis rupanya. The height is 3 meter. 3 meter height plus half 0.5 VB square. So, kita boleh sebenarnya cari VB kita. Okay. So, jawapan pun dah diberi. Nanti double check ya. Okay, let's proceed to question C. Speed of the ball at point D. At point D. Point D ni adalah last point dekat yang terakhir. Okay, dan obviously kat sini height dia akan jadi kosong. So, bila height kosong, U takkan ada. Tapi kinetic energy masih lagi ada sebab kita akan consider velocity just before object to completely stop. Okay, so dekat sini masih lagi menggunakan conservation of energy. Tapi korang boleh pilih mana-mana point yang korang nak. As initial dan final kena pilih point D lah. Ini akan jadi final lah sebab kita perlukan speed dekat D. So mestilah kena pilih final point dekat D. So let's say kalau korang nak guna A dengan D. Okay, so A dengan D. Summation of E initial, summation of E final. Yang ni wajib tulis. Sebenarnya ni adalah markah konsep. Selalunya markah konsep ni akan bagi satu. So, ini adalah point A, ini adalah point D. So, kalau korang nak pilih point B dengan point D pun boleh. B initial, D final. Tapi saya nak ambil senang lah sebab saya nak terus ambil nilai yang daripada A ni tadi. 53.05 sebab kita dah ada total dekat A kan. Tadi kita tak ada U. U memang kosong. Hanya ada kinetic energy sahaja. So, half M VD square. Okay, so half M 0.5 VD square. So, boleh figure out berapa kita punya VD dekat sini. Agak senang sebenarnya conservation of energy ni. Dan last sekali, the maximum height of point C so that the ball can pass over it. Okay, bila hint dia bagi maximum height, ni kita kena relate dengan projectile sikit. So, bila dia kata C ni adalah maximum height, jadi kita akan terus kata velocity dekat sini adalah kosong. Okay, velocity Y dia adalah kosong lah. So, energy kita tak discuss tentang X dengan Y komponen. So, kita terus kata velocity dia adalah kosong. Jadi, bila velocity kosong, conclusion dia, of course lah, kita punya kinetic energy dekat point C ni akan jadi kosong. So, tak adalah kinetic energy kita. Okay, so kinetic energy tak ada. Tapi U masih lagi ada. Sebab dia ada height, maximum height kita panggil dekat sini. Okay, so untuk kita cari height, kita kena cari dulu potential energy. Jadi, kita still boleh gunakan conservation of energy. Boleh gunakan conservation of energy A dengan C, contohnya. Okay, so boleh teruskan. Untuk soalan seterusnya, untuk soalan D, okay, so masih lagi conservation of energy. Tapi sekarang ni dia akan jadi A dan ini akan jadi C. A kita masih lagi 53.05. Dekat point C, velocity dah tak ada, kosong. So, kinetic energy kosong, yang ada adalah mgh sahaja. So, senanglah. Okay, so just kirakan sahaja berapa nilai H dekat situ. Okay. So, saya rasa memang agak senang conservation of energy ni sebab kita just kenal pasti energy yang apa ada. Kalau kita salah kenal pasti, yang tu yang akan jadi masalah lah dekat situ. Ni kalau kita miss satu energy je, dia akan jadi salah. Okay. So, saya nak pergi kepada next. Okay. Untuk learning outcome 5.2 ni yang terakhir, kita akan belajar tentang work energy theorem. So, work energy theorem yang kita akan belajar ni, apa related
apa relation antara work dengan energy lah basically. Tapi theorem yang kita akan belajar hanyalah relate dengan kinetic energy sahaja. Okay, so as simple as kita boleh kata the work done by net force, selalunya kita cari work done total by using net force kan, equal to change in body total energy. So kita hanya belajar tentang kinetic energy sahaja. Okay, so work done net ni dia akan sama dengan change in kinetic energy. So work done net ni kita boleh tahulah, kita boleh menggunakan formula F net darab dengan S. Okay, untuk cari total work done. Okay, so F net dekat sini of course lah F equals to MA. Okay, F equals to MA. Ingat tak macam mana nak cari? Dalam chapter 4. F net tu bila ada unbalanced force. Okay, so F net tu bila ada unbalanced force. Contoh kalau saya selalu bagi contoh yang senang lah. 100 Newton, 80 Newton. So F net kita adalah X component. 100 minus 80. So dia akan jadi 20 Newton. So ini adalah F net kita. So basically ini adalah summation of Fx kita. Yang kita selalu tulis equals to MA tu. So itulah F net. Okay, so highlightnya adalah F net kita adalah F equals to MA. Okay, daripada chapter 4 yang kita belajar. Dan bila kita cari work done net, okay, bila kita dah cari work done net, kita boleh terus gunakan change in kinetic energy. Dan kita akan tengok theorem tu adalah work done net equals to change in kinetic energy. Okay, so macam mana datangnya formula ni? Okay, so kita tengok situation dekat bawah ni. So kita ada satu blok M. Okay, moving along horizontal surface, frictionless, so tak ada friction. Under a constant net force F dan dia undergo displacement S. Okay, so bila dia cakap tentang net force F undergoes displacement S, so dia ada net force dekat sini. Dan net force kita adalah F ni. So ni sebenarnya kita punya net force. Okay, so unbalanced force tu dia dah kirakan siap-siap. So itu adalah nilai net force dia. So objek tu bergerak daripada point pertama ke point yang kedua. So dia ada initial speed dan final speed. Okay, imagine kalau velocity dia akan berubah lah. Okay, imagine kalau objek ni bergerak semakin laju, velocity dia increase. Okay, so dia move a certain distance x. Okay, dan kita tahu macam saya kata tadi, work done net ni kita boleh guna formula F net dot S. Okay, so F net kita boleh terus kirakan berapa F net untuk objek tu. Okay, dan usually kita akan gunakan F net equals to MA lah. Itu paling senang. Daripada chapter 4 kan, Fx ke Fy ke, selalunya Fx lah. Macam dalam situation ni, kita punya F net adalah Fx. Okay, alright, so darabkan dengan S. Okay, so next adalah dia dapatkan formula puas, dia dapatkan equation bagi A. Okay, in terms of V dengan U dan juga S. So daripada formula puas, dia masukkan dalam equation ni. So end up dia akan dapat seperti ini. So bila dia rearrange, dia letak S di sebelah sini. So end up dia dapat okay, ini adalah work done net. Dan end up bila dia tengok balik equation ni, okay, ini adalah perubahan kinetic energy. Kenapa perubahan kinetic energy? Sebab final velocity minus with initial velocity. Kalau kita nak factorize kan pun tak ada masalah lah. V square minus U square. That's why dia terus boleh conclude, oh ini adalah perubahan kinetic energy. Maksudnya K final minus dengan K initial. That's why kita terus dapat work kinetic energy theorem. Work energy theorem lah. Okay. So specifically dia adalah work kinetic energy theorem. Okay, so let's look at example 4. Mungkin awak lebih faham detail lah untuk example 4 ni. So 6 kg block initially at rest. U0 is pulled to the right along a horizontal frictionless surface by a constant horizontal force of 12 Newton. So hanya ada satu force sahaja yang pull, okay, yang pull the object to the right, which is 12 Newton. Find the speed of the block after it has moved 3 meter. Okay, so block dia ada pulling force which is 12 Newton dan tak ada langsung friction. Okay, ni along horizontal dan jarak dia adalah 3.0 meter. Okay, tetapi kita tahu of course lah dia akan ada force seperti normal, seperti weight, tapi tak ada friction.
Okay, so the only force yang contribute kepada motion yang parallel to the displacement adalah 12 Newton. So this will be F net kita. Kalau nak recap balik chapter 4, kita akan selalu buat macam ni. Fx equals to ma, Fy equals to 0. Why 0? Sebab no motion along Y. Tak ada pun pergerakan ke atas ke bawah. Dia hanya ada motion ke kanan. Jadi mestilah X komponen yang ada MA. Itu adalah F net kita. Dan F net kita ni adalah 12 Newton. Okay. So basically this is F net lah. Kita kena pasti sebenarnya F net kita yang mana? Yang mana yang MA? So 12 Newton adalah MA. Okay. So bila soalan minta speed macam ni dan dibagi nilai F net, obviously dia adalah work energy theorem. Okay, so how to solve this? So work done net equals to change in kinetic energy. Sebab dia minta speed pula tu kan. Okay, so formula work done net adalah F net darab dengan S. Kinetic energy half mv square minus half mu square. Okay, v square minus u square. Okay, so F net adalah 12. Distance adalah 3. Work done net ni tak perlu cos theta ya. Sebab kita dah consider F net tu along S dah. Dia dah parallel to S dah. So half M adalah 6.0. Saya nak factorizekan je. So V square yang kita nak cari. Okay, sebab dia kata after it has moved 3 meter. So berapa velocity final bila dia dah move 3 meter. So consider, imagine lah ini adalah position di mana dia dah move 3 meter kan. So ini 3 meter. So kat sini U kosong initially. So kita nak V berapa kat sini. Okay, so teruskan. V square minus with 0. So end up kita akan dapatlah V by using work energy theorem. Okay, so highlight untuk work energy theorem ni kita kena tahu F net kita yang mana untuk kita gunakan dalam formula W net ni. So F net ni usually adalah F equals to MA sebab kita tahu F equals to MA ni yang akan menyebabkan objek tu bergerak ke kanan. 12 Newton tu adalah yang bergerak ke kanan. Katakanlah imagine ada friction which is 3 Newton. So adakah F net kita masih lagi 12? Of course lah tidak. F net kita mestilah summation of Fx tadi equals to MA kan. So mestilah 12 minus 3. So kita akan dapat 9 Newton. So ini adalah F net kita yang kita kena masukkan dalam ni. So ini adalah situation where there is friction 3 Newton acting to the left lah. Okay. Where there is friction equals to 3 Newton. Okay, F net kita dah berubah, bukan lagi 12. Tapi dalam kes soalan ni tak ada friction, so F net kita adalah 12. So that's why pentingnya kita kena pasti dulu force apa yang ada acting on the object. Baru kita kena tahu F net kita tu yang mana. Okay, so I think that's all. Panjang juga video kali ni. So hopefully kita dah boleh faham apa itu conservation of energy, apa jenis energy yang ada. Dan last kali kita discuss tentang work energy theorem. Dan work energy theorem yang kita discuss adalah work kinetic energy theorem where W net equals to delta K. Alright, thank you.